Yawg Nraj, Yawg Yij, Yawg Ntaub, Yawg Laub, Yawg Hnab, Yawg Seev. Yog hais tias koj paub txog cov yawg los yog cov npe no, koj yeej paub hais tias koj yog xeem Hmoob dab tsi thiab koj li keeb kwm nws yog los li cas. Qhov ntawm no yog tshaj nrhiav kwv tij sib ncaim tau ntev ntev lawm tsis paub hais tias xyov nyias mus nyob nyias li cas lawm, es thiaj li muab cov npe no los yog cov lus no coj los hais tawm rau sawv daws kom tau paub hais tias kuv yog xeeb leej xeeb ntxwv ntawm cov pog yawg uas cov npe kuv tau hais tau los ntawd yom. Yog thaum koj tau hnov thiab koj tau paub txog hais tias kuv hais txog leej twg thiab leej twg lawm no ces koj yeej paub txog hais tias koj yog leej twg lawm thiab. Yog hais tias thaum koj tau mloog txog lawm es koj paub hais tias yog dab tsi lawm no ces koj sau ntawv tau rau kuv tau na. Kuv tus mail yog tsheejzoov@gmail.com na. Ho kuv tus Facebook nws hu ua Nraug Tsheej no. Yog hais tias koj muaj dab tsi thiab koj paub txog cov npe uas kuv tau hais los saum thawj saud no ces thov koj pab sau ntawv rau kuv thiab hu rau kuv tau na. Raws li ob qho chaw nyob uas kuv tau muab rau sawv daws saum toj no, leej twg ho paub txog hais tias nws cov pog yawg zoo li kuv tau hais rau saum toj no los no ces thov koj ho sau ntawv rau kuv thiab, vim hais tias kuv tab tom yog saib nrhiav kwv tij. Kuv yog cov Hmoob Tsheej uas muaj los raws li saum toj no uas qhov kuv tau hais saum no yom. Hais txog ntawm Yawg Nraj, Yawg Yij, Yawg Ntaub, Yawg Laub, Yawg Hnab, Yawg Seev, lawv rau leej kwv tij no na, raws li cov yawg uas tau hais qhia los rau ib phaj dhau ib phaj no ces raws li kuv hnov hnov thiab kuv paub xwb ces yog muaj cov no yom, hais tias cov kwv tij los yog cov yawg rau leej no nws nyob rau pem Suav no yom. Tiam sis qhov no kuv tsis tau hais txog qhov tias thaum lawv ncaim pem los li cas no yom. Kuv tsuas hais txog qhov hais tias cov npe yawg uas muaj raws li kuv tau hais tag los ntawd es rau leej ntawd no ces yog tias koj paub txog thiab yog koj yog cov xeeb leej xeeb ntxwv uas los ntawm rau leej yawg no no ces thov koj ho sau ntawv rau kuv thiab hu rau kuv tau rau hauv Facebook kuj tau na yom. Hauv mail no ces sau rau ntawm tsheejzoov@gmail.com kuj tau. Ho yog hais tias koj tshawb nrhiav tsis tau, tsis pom es kuv tus Facebook hais tias Nraug Tsheej no los koj mus sau rau ntawm qhov kloos qhoj qhuas dab tsi ni, sau ntawv yom, xa tuaj rau hauv tus phem Hmoob Tsheej no kuj tau thiab yom. Thiab koj sau rau ntawm tus Hmoob Txhawb Siab los tau ib yam nkaus na. Es yog hais tias koj tau hnov thiab no los kuj pab share rau kuv thiab yom, leej twg los kuj tau na yom. Yog tias koj hnov, koj paub tias muaj li Hmoob Tsheej rau qhov twg thiab los thov koj pab share rau kuv thiab. Tam sim no yog kuv tab tom nrhiav kwv tij yom. Es muaj lus ua tsaug ntau rau koj tus uas share rau kuv thiab.